5, 6 oras. E mis amigas son pas encòra aquí. Es verai que son alassadas. Son anadas a pè. Me l'avián dit l'an passat, se ganhaviam au lotò, aniriam a París. Avèm ganhat fòrça. Ieu, a mon atge, aquò m'a pas agradat d'i anar. Per vos dire lo verai, dins lo vilatjon, anam de preparar una fèsta, la fèsta de celibataires. Mès pas de joinetas, de totes los celibataires. De 25 a mai qu'aquò. E nòstra amiga, la Melinha, qu'es encara penjada au cavilhèr, fa partida d'aquela mena de celibataires endurcida. E lo comitat de fèsta a porgit de flors per lo passa-carrièra. Aquel boquet es per ela. Sarà tras que bèu, se cau finir de la l'estampa. Crese qu'aquest an es decidada de se maridar. Es que lo maridatge, quand as 18 ans o 20 ans, es una causa, a la cinquantena es quauquarren. E surtot que les gents dison fòrça de causas marridas dau maridatge. Lo maridatge es coma la lotariá. Ah, que nani! Au lotò, li numèros son bons o son marrits. Au maridatge, eh? Es quauquarren de mai, eh? Ieu me sembla que lo maridatge es puslèu, coma se ditz a la television, lo bèu temps, lo marrit temps, la meteo. A la debuta, lo cièl es blu, es bonança, e vòstre òme es un ange dau bon Dieu. A la debuta. E pièi, tot li agrada. La biaça, ai dit tot. Mai li nívols montan, eh? E i a de pluèja. E de mai, aquel diable qu'es devengut lo qu'aviái conegut a la debuta, qu'èra l'ange dau bon Dieu, es devengut un diable que rena, que rena, que rena. E que, aquò es pas una novèla, que ditz que la biaça de sa maire es quauquarren que coneissètz. Cau pas partir au maridatge amb aquelas idèias, eh? Perque, bon an, mal an, çò que Dieu balha, Dieu seca. E la chausida d'un òme per la Melinha, a son atge, sarà pas agradiva. Se ditz que l'amor es avugle e que chaque topin tròba sa cabacèla. L'amor es avugle. Me rende compte. N'i a que, enfin, qu'aquò i agrada. Enfin, anem veire çò qu'anam faire. Es que de mai lo passa-carrièra, e sarà pas que voler, ieu soi dejà vestida per la fèsta. E pièi lo bal, lo balèti, coma se ditz. Mai la chausida de la biaça, ai reçaupegut de telefonadas qu'es pas de dire, eh? I a un fum de monde. N'i a que disián de faire lo coscòs. D'autres, la paella. De que cau entendre au país de l'aiòli. E emé lo cònsol, s'es encarpinat qu'es pas de dire. E lo cònsol qu'es l'òme de la Nicleta, eh, ben, aquò fa ren. Fasèm partit, nautres, de la comission extramunicipala. E se carpinam. Sabètz coma nos sona, aquel Philippe? Nos sona, tots tres, les quatre mousquetaires. Anam i faire veire çò que son les quatre mousquetaires. Anam i faire lo còp de la miòla dau papa. I a fòrça temps qu'aguisam lo còp de pè. E per les eleccions municipalas, anam nos faire portar una lista de femnas. De cau abolegar lis espatlas, que, uè, siam ni mai ni mai nècis que vos, lis òmes. E se ai dire lo verai, cercam pas d'auvar. E de segur que passarem, perque som mai de femnas que d'òmes dins lo vilatjon. E lo farem bolegar, nòstre vilatjon. Qu'amé eles, s'endormís coma l'ivèrn au soleu. De segur que verai un peu. La fèsta de uèi es nòstra idèia. Me mancarà pas de la canissa, ieu que vos lo dise. Que sòs fòla, me faràs... Oh, m'es pas verai. Oh, t'as bien paru. Sès pas contenta de nos veire? Oh, que siam alassadas. Oh, tanben. Oh, quel voyage. Oh, siam alassadas. Ah, s'es ben passat, mès siam alassadas, eh? Siam sus li genolhs. Oh. Eh ben, ai ben fait de pas venir, eh? Bon, voilà. Ah, vos ai esperat un momenet, me cau partir faire l'aculhença de musicians, de personalitats. De segur. E passarai a l'ostau, donar un còp d'uèlh a la biaça. Per de que vos ai fach una estofada de buòu. Oh, diga-me, Lia, aquò va nos chanjar. Es pas parier que la cosina de París. E de mai, après sopar, nos chanjarem de vèsta. Ieu siáu dejà lèsta, eh? Alors, a tot ara, e que soi contenta de vos veire. Alors, a tot ara. A tot ara. Diga-me, diga-me, ven t'assetar un pauc amé ieu. Se lo m'empècha pas. Non, vaquí. Diga, per esperar la Sandrina, belèu que podriam sortir çò qu'avèm escondut. Es per ela, o fau ren dire, es per tot ara. Ei, vai a tot ara. Diga-me, Lia, belèu per li faire esperar e en esperant la Sandrina, porrem belèu li contar nòste voyatge a París. Ah, aquò ei pas una marrida idèia. Belèu que li fariá plaisir, subretot qu'avèm fach, coma li grands voyatjors, un carnet de rota, mon Dieu, monte qu'ei. Onte l'as mes? Ve, per ren demembrar de dire. Oh. Un carnet de rota. De qué? D'en promier, avèm marcat lo TGV. Per de qué avèm pres lo TGV? Nautres voliam prene l'avion, mai aquel afaire, quora monta o davala, aquò te tira lo cuòu a l'estomac. E de fach, sabèm pas se dins l'avion i a de plaça. Amé li sacs, li saquetons, li valisas e la panièra de la biaça. E ò, aviam pas seguit la biaça, eh. Anar a París, voliam tot veire, eh. E pas pèrdre de temps dins li restaurants. Alòrs, aviam fach seguir d'uòus, de saucissòts, de pelardons, tanben de pan, e quauqui botilhas de Còsta de Ròse, e de trasligamèu. Mai aquò es estat una bòna idèia de se faire subre la biaça. Oh, de segur. De pas reçaupre de còps de barra. Oh. Perque dins li restaurants a París, per li dardenas, son pas manchons. T'espèran darrièr la pòrta. Oh, que bòn! Ah, coma aviam de sòus, siam anadas dins li promièri classas dau TGV. Oh, aquí dedins, eh? Gaire ges de monde, eh? Non, non. Nautres avèm agut de plaças, nos siam mesas d'aise amé tot ce qu'aviam emportat. As remarcat una causa? De qué se passa, eh? Dins lo compartiment monte i èm, de gents, i avèm pas plen segur. Oh, non. Nos an fach de tèsta a manjar de biscuits. Oh. Subretot quora avèm sortit la biaça. Mai quora avèm destapat la botilha, tè, i avèm fach lingueta, eh. Mai aquí dedins, eh? Pagan pas lo trin, non, eh? Diga, pren un mossèu de papièr amé una fotografia e lo fan veire. Me diga, de fotografias, Melia, l'avèm a l'ostau, nautres. Lo prochen còp, pegarem aquò sus un mossèu de papièr. Es verai. E farem coma lis autres. Mai aquò viatge dins lo TGV, es pas estat ben lòng. Oh, non. Es verai que i an talament jòia anar a París. Oh. E lo president di Provençaus de París. En persona. Bon, es vengut nos esperar a la gara. Oh. E a nòstra demanda nos aguèt crompat una cambreta dins la carrièra que i dison lo Campèstre de l'Élysée. Ah non, Melia, te l'ai dejà dit. Aquò se ditz pas lo Campèstre. A París se ditz les Champs-Élysées. Les champs son ben de campèstre tanben. Aqueu mossur es estat tras qu'aimable. Ah bon? Voliá nos servir de guida, mai avèm dit de nani. De fes que i a, l'avèm un pauc regretat, eh, Melia. Mas nos a fach conéisser un caufur de taxi qu'èra de Fuvèu. Lo cosin dau Barrancan, lo qu'es gendarma. Lo nòstre gendarma? Ò! Ò, aviá l'èr intelligent. E aqueu caufur de taxi nos a demandat coma èra lo vèspre, de ce que voliam veire d'en promier. Mai nos a conselhat d'anar a Pigalle, qu'es un endrech a veire de nuech. Nos a dit qu'aquò èra les carrières caudas. E de segur que son caudas. As vist li chatas sus li trepadors? Diga, emé li raubeti cuèissa e la peitrina, e fan de vira-vira emé se saqueton per se faire veire. Ai, ai, ai. An quauquarren sus lo mot, aquela filha. Oh, l'as remarcat, mai? Oh! An quauquarren coma pintura. Donc, còsta gaire a París, aquò. Còsta gaire la pintura. E m'an dit quauquarren, i dona un nom a aquela filha. E vò, te l'an dit, mai. Oh! I dison li filhas de jòia. Ah, ieu voudriá ben que me disèsse quau vòu dire li filhas de jòia. Ah, ben, escota, ieu me l'an explicat. Quand an fenit son afaire amé lis òmes, aqueli chatas son pagadas. Van, an fòrça dardena. Son contentas e vaquí li filhas de jòia. Diga, e nautres que fasèm aquò gratis? Mas vautres siatz de femnas de dever. Oh, de femnas de dever, de femnas de dever, de fes que i a, pendent aquel afaire, ieu pense a la biaça dau lendeman. Siáu pas soleta, eh? Mas ieu es un ròtle de composicion, vautres quand anatz rintrar a l'ostau, anatz vos faire sonar li campanas per vòstris òmes. Mai coma èra lo soir, e i an pas assegurat de... Oh. Mas nos siam permenats un moment dins lo quartier, Melia, per veire li magasins. Ah bon? Mai aquí que de comèrce estrangier. Marcat d'en pertot, diga, Melia, com se ditz? Sex shop! Es aquò, es aquò, sex shop, diga. De lume roge que s'amoça, que s'atuba. A te faire parpelejar, e aquí, un molon d'òmes, de toti li colors, de negre, de jaune, de blanc, e de que son vestits emé de vèstas acoloridas, e d'embelòias d'en pertot, diga, e un capèu. I dison li maquerons. Coma li peisses, eh? Ah, aquò fa. N'aiam partit tanben. Mas quand avèm vist Oh oui. un magasin de lana, mai ni fil d'an ni pingouin. Oh non. Je se marca. Oh. Solament dins la virina, de pichòts obratges tricotats marcats bonnet de nuit. Eh! En Provença, lo bonet de nuech se met sus la tèsta. Mai la forma d'aqueu èra pas per metre sus la tèsta, de segur. Eh, a París, de segur, aquel endrech s'apara de la freve. Avèm marcat la color de la lana. Oh, ve, ve, es aquí, es aquí, marcat. Li ponts, la color de la lana, i aviá de lana blanca. Oh. De bleu e un pichon ruban ròsa. Eh, li fota ren d'escondon emé la londrina. E de lana blanca, n'i a una mièja pelòta, eh. De bleu un pauc mai, per li dos costats. Mai li tricòta ren d'escondon, e pièi li porgerem a nòstris òmes per la Sant Valentin. Aquò sarà un present pas ordinari. Mas aquò, quand avèm remarcat, oh, tot aquel pont, tot aquò, lo taxi es vengut lo quèrre. Oh. Siam anats nos ajaçar, Oh. perque lo lendeman deviam anar cercar lo musée de l'Homme. Mon Dieu, Melia. Eh, tras l'intrada, una estatua. Oh. D'un omenàs. Oh, a agut de pasta de rèsta. E l'an ben profichada. Oh, mai aquí dedins, que de masques de sorcier, de tèstas negras, a faire raivar la chaucha-vièlha tota la nuech. Mai tanben te ne sovèns, l'indian dins son canton, tot nus, amé son saqueton de cuèr, ont te sòrres lo mai sensible. Benlèu necite per partir li baranhàs. Oh, aquò fa, èra miègjorn. Començaviam d'aguer, eh? Oh, tanben, eh? Alòrs, per anar manjar, siam anats nos assetar dins un esquare, coma se ditz a París. París, li jardins son d'esquares. Oh. Aquò, en trin de desfaire un pauc tot, de començar de manjar. Lo gardian es arribat, 'mé son èr ponchut, nos diguèt: « Il est interdit de manger dans le square et de faire de papier gras. » Ah, e avèm rebecat, l'autre mossur fasent ges de papier gras. Mon Dieu, la tèsta d'aquel òme! S'es esmogut quand nos a ausit parlar provençau. Mas aquò nos diguèt: « E d'onte siatz? » E ben, i avèm dit: « De Banhòu de Rese tanben. » Ah, èra tras que... Lagremas i son vengudas. Oh, mon Dieu. I a balhat quauquicòm de còsta de Ròse tanben. Mas es partit gaire tanben. Pensava. E lo tantòt, e ben, avèm fach la chausida d'anar veire un autre musèu. Tant que i èra. Lo musèu Grévin. Mon Dieu, de dindi. Eriam intrats. Aquí dedins, fasián de sarraments de man, un autre. O Gérard Depardieu, o Philippe Bouvard. Mai lo factor nos diguèt qu'èra pas verai. Aquò m'a espantat, parce que èra un imitat. Èra en cira, digo. En cira. Ah, dedins tanben es un endrech a pas veire de nuech, eh? Non. Ah, tot aquelis uelhs de veire que te regardan. Digue, te ne'n sovenes de la tèsta de Marie-Antoinette? E lo Marat dins son mediador amb son grand cotèu. Oh, ah, si anaviam sortir, eh? Bon, anaviam sortir. Mon Dieu. I aviá lo guide immobile, la man tenduda coma aquò. Oh, Esperança. Oh. Mas aquò nos siam revirats de la liçon, belèu en cira, i avèm ren balhat. Mas lo revirador que nos a fach èra pas en cira. Oh, de segur. Alors, lo lendeman, sabiam pas se deviam d'anar veire lo Père Lachaise o la Tour de Fèrre. Mai lo Père Lachaise es un cementèri. Aquò es pas gai. Non. Non. La Tour de Fèrre, un musèu de ferralha, e aquò la vesèm d'en pertot. Ah, alors, nautres, sabes ce qu'avèm fach? Avèm fach la chausida d'anar veire un grand couturier, lo Lacroix, l'arlequin, lo que fa de vèstis emé d'estòfa provençala. Oh, mai fasián que de badar. Oh, qu'èra bèu. Oh. Mai li gents nos regardavan, devián nos prendre per li manequins de... Cau dire qu'eriam presque ben vestidas. Aviam cargat nòstri vèstis de fèsta. Èra la fèsta dau costume a París. Avèm fach d'una paire dos còps, coma se ditz. Alora siam montadas per de que aviam ganhat au lotò, mai i aviá la fèsta dau costume e li gents nos prenián per de manequins. E lo Lacroix en persona es vengut nos sarrar la man. E nos a demandat d'onte eriam. E i avèm dit: de Banhòu de Cèse. Tanben. Ah, nos diguèt, bon. Nos a reconegut, tanben. Oh, siatz la Melie e la Nicleta de País Nòstre? Ai vist vòstre retrat dins lo jornau dau miègjorn. E aquel òme nos a donat un sovenir signat, eh? Se ditz un ortografe. Ah. Diga, te rapèles d'aquela permenada amé lo batèu di moscas? Melie, te l'ai dit, aquò se ditz pas lo batèu di moscas. E coma se ditz? Ah, aquò se ditz le bateau-mouche. I a qu'un. Oh, ai, es pas estada talament agradiva. Oh. Sus aqueu rieu. Sabe pas coma se ditz. La Seine, Melie. Ah, belèu, belèu. Mas aquò, l'interprète fasiá: à droite, la maison de Michel Morgan. Oh. À gauche, la maison de me rapèle plus quau. Mas aquò te fasiá faire un virament de tèsta coma per un match de tennis. Auriam poscut i amenar la Sandrina, li auriá fach de ben per l'artròsa cervicala. Mon Dieu. Mai aquela filha. E pièi, alors, que te charabiá. Parlava pas francés, eh? E guten Tag. E danke schön. E bitte schön. E bitte schön. E nautres i avèm dit: comprene ren a vòstra charabiá. Non. Ah, aquela filha. Mon Dieu, nos a dit, nos diguèt en pur provençau: mai d'onte siatz? I avèm dit: de Banhòu de Cèse. E ben, escotatz un pauc, èra la felena de la nebosa de la Lucila, de la beluga de Sant Julian de Perolàs. Lo monde es pichon, eh? Lo monde es pichon. Ieu crese que li Parisians son li bastardons di Provençaus que son pas parisians. Toti, eh? Mon Dieu. Mai tanben. La decisa dau Ròse mai agradiva. E de qu'es aquò, la decisa dau Ròse? Li barris d'Avinhon, li torres de Bèucaire, a la perfin la Camarga, li buòus, li cavalums, l'esparganèu, la saladèla encolorida. Digue, Melia! Ò! E li bèus monuments de París? Nòstra-Dama de París! E Nòstra-Dama di Dons d'Avinhon! Digue, e lo Sacré-Cœur de Montmartre! E Sant Trefume d'Arle! E lo claustre de mongetas de Sant Vicenç! E Sant Miquèu de Frigolet! Ò, aquela Melia! Tot çò qu'es pas provençau es pas possible! Ò, lo temps aviá passat e li dardenas tanben. Faliá pensar au retorn, eh? Eh, bon. Ah, per faire lèu, Melia. Avèm pres, siam davaladas dins lo metrò. L'aviam pas encara pres, lo metrò. L'aviam pas pres. Ò, aquí dedins. Un fible de monde, eh, Melia. Esquichat coma de sardas dins sa boita, eh. Nautres avèm agut de plaça, e lo sabe pas, eh, per de qué. E vò, ben, tanben, li pelardons començavan d'Extremadura. Eh, avèm représ lo TGV, e aqueu TGV va tras que vite, eh. Siam arribadas lèu a Avinhon. Ai, sabe pas quand tornarem mai a París. Ah, me lo demande, se i retornarem un jorn. Tè, l'avèm-quí. Es pas coma Calòia o Crestian, non? Coma se passa? Eh, ben, de que vòs, siam anadas a París, mès sabèm pas se i retornarem. Una tèsta que ai. De que t'arriba? Mai ai reçaupegut una letra de París. E podiás pas lo dire avant? As ges de memòri. L'autre jorn, un vesin m'a dit coma aquò, una istòria de barriòta que mon òme deviá prestar, ieu ai dit, sarà dit. Aquò m'es sortit de l'idèia. E siam anats nos ajaçar. E cau apelar un can un cat, èrem en tren de faire l'amor. Aquò m'es revengut. E ai dit a mon òme, quand auràs finit, me faràs pensar a te dire quauquarren. Faire plaisir a ton òme. Mon Dieu, de qu'es aquò? Tan polit. Es un plaisir, es un present per tu, un present per tu. Ja parte. Mon Dieu, de qu'es aquò? Te l'avèm adut de París. Que siás brave. Ah. Eh ben. Sas que pressada? Mon Dieu! Es tota ma Provença qu'es aquí dedins. Mon Dieu! Aquò te plai? Oh, pòde pas lo metre, ai lo sarre. Te ve, Nicleta, coma te va? Oh, tira-te un pauc. Espèra. Se la Melia s'èra romput lo cuòu. Ah, Roger, me l'auriá pensat, aquela letra, eh? Ah bon, tanben podriás lo dire qu'auei. Es una letra de France 2. De qu'es aquò, France 2? France 2, aquò de la television. La television, de qué ven faire aquí? Jacques Martin. E qui es aqueu, Jacques Martin? Lo Jacques Martin que fa Dimanche Matin. Ah, l'escòla d'enfants, Melia! Oh, e de qué vòs aquel òme? E nos convida a son emission. Oh! Diga-me un pauc, paga ben? Eh, daisse, daisse, que i a de zèros après la premièra chifra. I a fòrça. Ah ben, alòrs, benlèu i anarem. Nos demanda de i anar en vèsti, de faire un esquèch. E pièi, de chantar una pichòta cançon. Ah, de qué poiriam faire? Oh, benlèu que poiriam i cantar la cançon qu'avèm escricha, a la glòria de Velhada. Ah, e de segur que n'ai aquí, per de que aqueste ser deviam li faire cantar un pichòt. E ben, benlèu que podriam nos... Ah, vaquí. Aquí? Vaquí. Musica! Se chapa entre amics. Per ressuscita li velhadas. Coma ben t'ai dejà dit. Aviá botat d'oreilletas. De ponhets de braçadas. De vin, de distrar li vagons. Avèm dit de cascas e letras. De poèmas avèm cantat. E lo temps a lèu lèu passat. Se siam trobats de dons d'artistas. De contaires, de musicians. Avèm retrobat lis ancians. La jove mèstra e lo bon temps. Lo temps cort aviá la vida. Mai agradiu que uèi. Quand preniam lo temps de viure. De festejar entre vesins. Nos agrada lo viatge. Siam lèstes per recomençar. E sens se faire d'illusions. Quau sap? Belèu. Un jorn. Passa!